Merhaba arkadaşlar, X-Plane 11 rehberine hoş geldiniz. Bugün size uçak nasıl kaldırılır onu göstereceğim. Ben küçük uçak seçtim. İlk onu göstereceğim sizlere. Yüklenince hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi. Gördüğünüz gibi şu anda hangi havalimanındayız? 2 dakika bir ona bakalım isterseniz. Şu anda arkadaşlar Isparta havalimanındayız. Size uçağın nasıl kaldırıldığını göstereceğim. Uçağın içine giriyoruz. Uçağın içine girdikten sonra burada gördüğünüz mekanizmaya tıklıyoruz ve frenlerimiz boşalıyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi ben buraların hepsini ayarladım. Zaten oyuna girdiğinizde direkt bunlar açık bir şekilde geliyor. Sonra gaza bastım. Uçak gördüğünüz gibi hala gitmedi. Ve uçak gördüğünüz gibi yavaş yavaş hızlanıyor arkadaşlar. Aslında bu kadar basit. Uçurduktan sonra uçağı hemen düşürüp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yakında yok şu şehirden bu şehre gittim diye videolar da gelecek. Şu anda havalimanında ilerliyoruz. Ve uçağı kaldırıyorum. Ve arkadaşlar uçağımız havalandı. İçeri aldık. Ve ayarladığım rotaya doğru uçuyoruz. Şimdi arkadaşlar uçağı düşüreceğim. Düşürdüm. Gördüğünüz gibi buraya düştü uçağımız. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.